dilyn llwyddiant y Met ar y cae blwyddyn yma, maen nhw'n gobeithio efelychu yr un llwyddiant gyda'i Academi. Yn y gobaith a ffeindio'r Gareth Bale newydd, mae'r FAW yn cyflwyno categoreiddio newydd I mewn i'r system Academi, A, B a GEC. A mae'r Met yn gobeithio bod efo'r goreion o ddi ar y cae yn ystod y garno. Cot yw'r pethau sylfaenol I cael rhyw fath o Academi accreditation. But mae gwbl o bethau gwahanol angen I wneud, a wedyn ar, obviously, uchelgais I bob cadw, dwi'n siŵr. A mae'r categoriau sy'n mewn yn dibynnu faint o arian sy'n cael mewn hefyd o'r FAW. So, da ni fel Academi gobeithio mynd am categoriau, ond mae lot o bethau anodd a lot o waith ymlaen I wneud hynny. Gyda'r Met yn anelu fod gyda'r mawrion yn categoriau, Mi fyddent angen sicrhau y bydd tair sesiwn yr wythnos I oedrannau dan 12 I dan 19. Yn hytrach na dim ond dwy sesiwn ar gyfer categori B. Ar ben hyn, bydd angen sesiynau cryfder a chyflwri a dadansoddiad perfformiad drwy gydol yr wythnos. Ond mae anelu am categori A dal yn uchelgais i'r clwb. Mae'r cyflwysterau sydd efo ni fan hyn yn ffantastig a fel clwb da ni gobeithio ehangu a neud siŵr da ni yr un gorau yng Nghymru. Nid yn unig bod y plant ifanc yn cael bydd gan yr Academi, mae'r myfyrwyr a'r chwaraewyr yn elwa hefyd. The opportunities are there for you, and then as a coach, it's given me the opportunity to actually, I was gifted the opportunity by Emlyn to, here you go, the 11's yours, well, the 10's at the time, and then take it with both hands, it's all yours. So yeah, it's given me the opportunity just to develop myself. Nelo pa gategori bydd y Met ar ddiwedd yr ymchwiliad? Fe allwn bod yn eitha siŵr bod pêl droed yma'n cincoed mae'n dwylo saff iawn. Gruff Eirug, Teledu Met Caerdydd.